Joto no lamchak so ang aini YouTube channel dei khe ye. Mami khe tini yo nang buskang wo khupokta tuibimo khe, tini yo Anando haphaih yo Kanchanpur moyol ni Anando haphaih yo hasaoh ni brouh tongmo zaga wo gari gura paiya khe ye tini krung pho tribal hing chung hingmo ma hasa wo gari gura paiya khe ye বাংলাতে একটু বলতে চাই আমি। ত্রিপুরাতে কতবার সরকার গেল, কতবার সরকার এলো, কিন্তু এখনো কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশন আনন্দ এরিয়াতে, আনন্দবাজার এলাকাতে এখানে প্রায় 6 থেকে 7-8 কিলোমিটার ভিতরের এখনো কোনো রাস্তাই ছিল না, গাড়ি আসা যাওয়া হয়নি। পায়ের হেঁটে চলে আসা যাওয়ার বাজার থেকে জিনিসপত্র বহন করে থাকে। Aro bo ye bodei khe ye bazar nching yo yakoung bai hing ye se bsaoh bai khe hopai tong ou. Bo kaukma, bo khupon dei khe ye bai YouTube channel dei khe joto montri taoh wo brang sahka wo souh nai ongthou. আমি মন্ত্রী মহোদয়কে অনুরোধ করি ত্রিপুরা বর্তমান সরকারের কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনের যতটি পাড়া আছে, প্রায় জায়গাতে এই বর্ষার বৃষ্টি সিজনের গাড়ি পৌঁছেনি বা গাড়ি রাস্তা হয়নি, কিন্তু অনেকের ভিতরে ছিল, বেশিরভাগ রিয়াং জাতি উপজাতিরা ভিতরের ভিতরে বাস করে, কিন্তু রাস্তাই ছিল না, রাস্তার অভাব। এই বর্ষার সিজনে সব জিনিসপত্র, জুমের জিনিস, কুমড়ো থেকে শসা, সব কিছু জুমের জিনিস বা সবজিগুলা নিজের বহন করে বাজার আনা হয়। এরপর রেশন চাল থেকে 25 কিলোমিটার এরকম করে, যেমন মনুছলিংতা পঞ্চায়েত, সাখান শেরমন, এইসব গোলাতে 25 থেকে 30 কিলোমিটার হেঁটে বাজারে আসতে হয়। সকালবেলা 5টা থেকে ভোর 6টা থেকে গ্রাম থেকে রওনা দেওয়া হয়, বাজারের এসে পৌঁছে যায় 11টার সময়। এইভাবে কষ্ট করে আমাদের ত্রিপুরা ট্রাইবেল গ্রামবাসী বসবাস করে থাকেন, কিন্তু অনেক সরকার এসে যায়, কিন্তু রাস্তার ঠিক করা বা রাস্তা পাওয়া যায়নি। কারেন্টগুলো তো এখনো পৌঁছেনি কুটির পর্যন্ত। জলের অভাব, জলের সমস্যা। Aro bo ye bari khe ye ang sorkar no kchaih mchu ou, bo khupo dei khe ye. Mami khe lama khouhma rao se chini Bru para rao le kroi ong ye tongmo ba panda wo. Hasaoh para rao wo le, tini yo chung tribal hingmo pha hasaoh hingmo sa, hasaoh ni brouh rao thina bodei khe tong ye. Bini khe bo nouhkhla pukhri changal kha ye, sorgo yakkhai sorgo bipai ye tong ha. Chung khe bo lama khouhma se kroi ongphi tonggra mon ba panda wo. Bari khe ye khatungsung khe ma tongphi ou, aro bo tini yo, bo lama ni kaukma rao no samo video pai ong ching, raisa jati paithai ha jora nai ba panda kabo phi ou ang. Acha, taoh wo mama nang, tini yo phaimo nang buktui phai mi? Raimani para ni phai mi na. Buktui thanng ni phai mi? Anando wo. Anando. Ro Anando de nang bazar chá? Acha, no, bo nang ni bo tuiksoma je bo bridge. Obo bridge je baihmo ni tui khe bo lama kaoh kih khe ongmo. Buktui sono tang mklái bo bridge soling tangmo? Ko, bo, pau rao phui tong le. Sumai de no. 16 17 hing khnamo ba boi boi de. 2016 17 wo. Aro no nai. Khi si, si su yang hing khe nang tini yo phaimo phumai bsa tang ching phai mklái na. 7ta, 8ta. Bsa mile rao no Anando Bazar bai bo nang ni para. Kang 6 mile hing ma hing ou. Khe gari gura rao le thanngmai ya ne? Thanngmai ya. Lama pho kroi? Kroi. Skang pho bo lama tang mi khnamo le ma bre khe mklái? Tang le tang o khe tangmo no. Bo culvert rao tma rao bangma ba ye brang khe nang mai ya. Khe bo kam le, bo chung khnamo le block ni hoite kam khnamo. Khe taoh wo khaphang kta ba sorkar kta phainai rao ba ADC achouh ye tongnai rao sorkar kta no le ma kauthai no nang chai ni tui pho bo lama no tui ye na. Khe je khe bo chung le lama kaham mai naima no mchung tong ou la ko. IPFT BJP sorkar. Khe brang sorkar no le tma no, tma kauthai bai nung nini saoh khuthe ma elaka manang no tma no bo lama no tui tma sanchu phi no le. Bo lama kroi khe, chung no tui naima se kroi khe nuhkhaoh tong mi. Bo lama no phut phut pari naima chung le mchung tong mi. Khe taoh bo ita bo pah kau. Akhe bo ye sorkar nung khe bo kchaih ja mi. Are khe ayong ni mmung khe? Bikram Joy. Para khe kma seng khe? Raimoni para. Nang panchayat le buktui? Kalapani. Tuiksoma. Tuiksoma. Khakchang ha. Acha, tei nang mama tei ro phaimo nang buktui thanng ni phai mi tei? Anando Bazar wo phailai na koi. Bazar phai mi. Khe buktui para ni ta nang le? Tuiksoma Raimoni para. Nang ro Anando Bazar souhphai nai khe bsa kilometer ong no bo, Raimoni para bo, bo Anando Bazar? 13, 13.5 kilometer tui klái ou. Bono jemon pocha kto kto ho ye, tui kto kto ho ye. Ano hingmai, hingpai ma tong ha chu le, kosto khe ye, sorkar bu keha bo, saohthaih bu khe ya. Je election saha chouh wo se brouh mnusu samung nang ou. Election pai thanng khe brouh se samung nai ang thanng ba ska. Ang khe choung ha, je ang samchumo sanchu tha ta le do. Acha, IPFT ba BJP sorkar, taoh khe sorkar, state sorkar ong tong mi. Brang no le nini kau le, manjara nung kchaih chu phi ja brang no le. Kchaih chumo le khe bo nung tong ha. Ya khe phuh wo sa, sa re re khe ma chounglaimo ma tong ou chung. Chung mane khnam sisa. Bo lama, bo election buskang wo gari souh ya ong khe, vote boycott khe tonglai ni hing chounglaimo hing sa khna ou. Mane nang para wo? Para wo. Chini vote Raimoni para vote bausa wo. Bo khe khe nai ha le koduga. Acha, khe taoh wo tre keha state sorkar bo brang khe TTAADC, ADC ni under khe bo tre keha, tini sorkar kta rao tong khe brang no le kma kauthai bai kchaih chu phi na. Akhe bo dei kauthai no bo no ha, jebo kaham ma khe ye bo lama no. Chung pho brouh mnusu phi tong ba. Lingmo pho si ou, tma pho si ou. Brao no kaham ma khe lama khe ri nai hing ye. Rugi sugi khe nang le bo ba se 13 kilometer nang brekhe phai, brekhe hingpai tong. Bai kum bai khe no ma phai ha khe ri wai kha no. Ba ye. Ba ye. Kuno. Hing khe ba ye ma phai ou, hing khe 13 kilometer ba. Hing khe taoh wo lama taoh chung nai mi bo Tuiksoma bridge ni ching baih ye phai khe bo ita purbe bridge soling khe ong mi hing khna ou, 2016-17 wo. Khe ong mi abo pa ita pho kroi kha, culvert pho kroi kha. Khe abo no tre buskang wo sorkar bo jehetu nang lama no nang khe hing mi chung no bo lama khe ni ning thou. Are de. Acha, khe nini mmung le? Aini mmung khe Kebol Joy. Nini para khe? Raimoni para. Panchayat khe? Kalapani na.